Daipa maako kan 34 anyos sa si Sheila Marie Lascano kan Barangay Bugtong, Legazpi City na wara na sa kinaabanan sa indang padre di pamilya na si Faustino Almario na binawian in buhay makalis na matamaan in mga pasang salming kan windshield kan piglulunadan kaning tricycle. Alauna nin hapon kan nakaaging Biyernes, Nobyembre 22. Istorya niya hali sa pagbakal nin abuno. Pauli na kutaan 72 anyos nindang padre di pamilya kan madiskwido. Haros sarong ton pa sarang nagadanan sa indang ina. Makalis na madiskwido man sa piglulunadan kaining motorsiklo. Kaya doble ng gadaa ang kulog na namamatian kan bilog nindang pamilya sa pagkakawara man kan sa indang mabuot asin mapinadabang padre di pamilya. Pag ano po, sundo lang po ako sa trabaho. Kang aki po kang kay iba ni Papa sa tricycle na na-disquide daw po sindapi. Paduman kami sa Legazpi City Hospital. At then pag abot mi po duman, naabutan ko po na nakaigda si Papa sa for transfer po kaya daw sa BRTTH. Tapos pag-abot po naman sa BRTTH, na po, mi siya, dead on arrival na daw po, sabi sa mukhang doktor, pag-abot mi duman. Basado sa investigasyon kan Legazpi City Police Station, pag-abot sa bypass road sa Barangay Gugun, Legazpi City, nasabat kan piglulunada na tricycle kan biktima ang truck kan Department of Public Works and Highways kan Sorsogon 2nd District Engineering Office. Napasiring kuta sa Barangay Rawis asin nakasabayan kan tricycle na nag-agis sa nakabugtak na steel plate sa naunang bita na lugar. Hasa sa uminangat ang steel plate asin tuminama sa windshield kan tricycle na ikinapasa kan windshield kan tricycle asin tuminama sa liog kan biktima. Ipigdalagan paman kuta tulos ang biktima sa pinakaharining ospital. Alagad tulos man ining binawian in buhay. Truck duman sa steel plate, huminangat. Pag-angat nung tumama yung steel plate sa sidecar windshield, doon na nabasag yung windshield ng tricycle. Yung bubog mo naman, tumama doon sa 62 years old na senior citizen nata na pasahero. Katakod kan insidente, laoman kan pamilya kan biktima na matauan ininin hustisya asin mapanimbag sa lay ang kontraktor kanaon bitan na patrabaho. Pero syempre hagad mi man ang hustisya na kung ano man ang nararapat na makuha kaning pamilya kaning mga aki, mapaabot man po sa inda kang mga nararapat na ahensya or konsisay man po ang dapat managot sa nangyaring aksidente sa samuyang kapamilya. Mientras tanto, makalis ang naging pag-uulay, dahil na sinaangatan pa nin kaso ang truck driver. Inako man kan truck driver ang gastuson sa lamay kan biktima na nakapatenti naman ngunyan sa saindang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Barbacena.